teadust teha ei oska, siis hakkad tegelema publitseerimisega. Ja peamiselt sellega niimoodi, et kutsud kõik, kes vähegi sellega tegeleb, kutsud omale kõik kaasautoriteks, kuna nad ei ole kõrtki risti pannud, aga pannakse kirja kaasautoriks, siis nad leiavad otse kohe, et nende moraalne kohus on panna see kutsu ja ka nüüd edaspidi omal selline. Nii ilmubki igal selles kambas tegutsejal oma 100 artiklit aastas. No ja siis on esikoht, eks ole, siis väärivad muidugi mõiste palju rohkem raha kui keegi teine. No siis pettus igal pool. Pangem, olgem ettevaatlikult, püüdki märgata. Aga üks asja on märgata, teine asja, et arvestada. Nüüd aga tuleme tagasi selle juurde, miks on ohtlik. Miks võib mentor ohtlik olla? Ohtlik sellepärast, et ta vabastab mentii reaalsest vastutusest. Nii kui tal mõte tuleb, ta tuleb kohe koos kõlastama. Mul on niisugune, kas see on õige? Kas see on õige? Ja on küll. No, hakkab pitta. Kes vastutab? See, kes ütles, et on õige. Ma tulin ju küsima. Kus mina tean? Ei tule. Ja see esimese kuldreegli kõrvale, teine siis veel, ma lubasin kaks ütled järjest. Teine oleks see, et iga kas või tund, mis on kulutatud selleks, et õpetada, näidata, mõtelda koos, eks ole, ja kas või mõttelist eksperimenti teha ja ütleme siis niimoodi koolitada. Abistada selles mõttes, taseme tõstmise mõttes, oma seda kolleegi või kas või siis mentiid. On kasutatud paremini kui iga minut, mis ise ära teed selles. Ei tohi teha. Väga kahjulik. Ja kui see noor inimesel ikkagi kõhkleb ja kahtleb ja siis tuleb võibolla isegi süvendada seda kõhklust ja kahtlust. Laiendada alternatiivad seda juurde ja paluda, et nüüd aga vaata kõik variantid läbi. Ühe plussid ja teise plussid. Igal variantil on oma plussid ja miinused. Igal variantil on hargnemised. Ja püüa leida argumente, miks niisugustes tingimustes eelistada ühte varianti, aga teistes tingimustes hoopis teist varianti. Milles asi on? Aidata mõtlema. Avastama, seostama, süsteemiks põimima, harjutada neid, et oma peaga saaks edaspidi hakkama. Ja selles mõttes tõesti mentori eesmärk on muuta ennast tarbetuks. Kas keegi tahaks vajelda? Seda mõjutud ka juhtimises, et juhi eesmärk on muuta ennast ebavajalikuks. Jah, kui saadaks hakkama ilma temata, siis on hästi, siis on väga hästi. Juhtimise kvaliteet saab võtta ise reguleerivata protsessi tergitusse. Just, väga õige. Ja kui ameeriksed on teinud muuseas terve hulga igasuguseks trikke, elistatakse näiteks ja öeldakse, et 2 tunni pärast on vaja olla siin. 2 tundi, aga sõita on isegi 1,5 tundi. No küll pikk maa. Ja 2 tunnis ootas kõik kohal. Kõik asjad, kellelgi mingis korraldus anda ei saanud ja nüüd võtaks siin kokku ja öelda, et väga tore, et kõik on siin, nüüd sõidame ära mägedesse 8 nädalaks. Ja üks kõne veel helistada seal abikasale, et nüüd nüüd asi, et viiaks meid mägedesse sinna, et ta saabub seal 30. detsembri. Aga ja siis korjataks mobiilid ära kõik. Et rohkem ühendust võtta ei saa. Seal on igas hoopis luuletusi ja muusik, suusatateks tehaks igas asja. Ja nüüd 2 nädala pärast sõidutakse koos sinna firmasse vaatamisel juhtus. Kui kõik on täitsa korras, normaalsed asjad, siis edutatakse. Kui seal on täielik korralagedus ja peata oleks, siis võtaks ametis maha. Nii et see ei ole mingisugune selline
Nali see väga karm katse. Nii siis ikkagi primaarne on iseregulatsioon, sekundaarne on igas on juhtimine, eesmärgistatud sekkumine. Ja see tõttu on mentori ka ikkagi niiseks ülimaks ülesandeks aidata kaasa inimese ise seisumisele. Tema teda oma peaga saaks hakkama edaspidi, et ei oleks nii palju vaja kõhelda ja kahelda ja aega veeta ja viita, see oli aeg lendab. Ja kulutatud aeg on kaotatud aeg, raisatud aeg. Ja see tõttu aeg on kallis vara, tervise kõrval võib-olla üldse kõige tähtsam vara, mis inimesel üldse on. Aeg. Ja aja raiskamine on lollus. Aga ma nii kõrts igadus. Ja kindlasti, kui hakata vaatama, mida Eestis varastatakse kõige rohkem, siis kahtlemata aega. Inimesed varastavad aega. Aega on kõige suurem varguse objekt, minu mõnest. Vaadake ise. Ja mõni väidab ju niimoodi omikul räägib, et mina tähem tööle, eks ole, ja päeval kõnni seal paper näpus ringi edas tagasi. Ja õhtul ütleb, et ta on väsinud ja käis tööle. Ei tee nüüd läheb. Kas see ei ole see veedi pärandus? Inimesed teeskesed, et nad töötavad ja riik teeskesed, et ta maksab? No jah, aga kui keegi ütleb, et see on nii väga pärandus ja kõik on möödas, siis ta ei tunne elu. Pole see möödas midagi neid, kellele ei maksta, neid on kõik kohateid. Pigem on see loomaliigi pärandus. Asi ei ole ju selles, et tööpuudus oleks. Äda on selles, et pole palka. Mis mõte on käia tööl, kui palka ei saa? Kui saad palka nii palju, et järele ei jää mitte midagi. Sööd ära kõik ja puudugi. Mis mõte on siis tööl käia? Nüüd tuleme natuke nende detailide juurde, tänu millele siis inimene saab nõustada või siis mentorina tegutseda. Protsessi ja siia loogikast oli visut juttu ja protsessi peab tunnma. Nüüd järgmine asi, mida väga peab tunnma, peab tunnma probleeme. Peab suutma näha inimesi, tegevusi, tulemusi, keskkonda, tegureid ja nii edasi, kui probleeme. Ja minu asja on nüüd praegu, ma arvan, põguselt tutvustada, kuidas on võimalik üks variant, kuidas on vähemalt üks variant selleks, et probleemi näha. Küll on kindlasti teid küllalt palju, aga ma tutvustan ühte. Seda, mida mina kasutan. Tähtis on nüüd seda asja, nähtust või protsessi, et nii staatikas kui dünaamikas, avada nii, et leida tema kõik olulised karakteristikud. Esimene samm, leida kõik olulised karakteristikud. Nii staatikas kui ka dünaamikas. Igal juhul põlemad. Mitte üks või teine, vaid ja teine. Leida kõik karakteristikud. Nüüd hinnata ekspertide abil või mingi menetlusega seda, kui milline seis on. Kas hinnata, mõõta või loendada. Kuidas seis on? Kolmandaks, luua kujutlus, aga kuidas peaks olema? Kas siis? Optimaalselt, normatiivselt, ideaalselt. Kuidas siis on? Võrdleme nüüd seda, kuidas on selle, kuidas peaks olema. Ja see vastuolu või erinevus tegeliku ja vajaliku vahel ongi probleem, kui meil on aktiivne suhtumine sellesse vastuolusse. Kui ongi nii, nagu peaks olema, no siis on kõik korras ju. No midagi rääkida. Mida suurem on erinevus vajaliku ja tegeliku vahel? Seda teravam on võib-olla probleem. Kui meil teooriat ei ole, karakteristikud kätte ei leia,
siis probleemi ei saa käsitleda. See on väga primitiivne, see on, noh, siis eksitab see käsitleda. Mitte ei selgita, vaid eksitab. Aga kui, noh, näiteks protsessi siseloogikat ei tunne, etappe ei tea, eesmärke ei tea, vahendid ka ei tea, rütme ei tunne, printsiipe, mille kohaselt tegutsele ei tea, täpselt mõne teab, no siis ei saa käsitleda. Ei saa. Aga kui näiteks nähtusena oskame vaadata, aga protsessina ei oska, või vastupidi protsessina oskame, aga nähtusena ei oska, siis ei saa, siis ei ole. Vaadake praktikas, vaadake ringi. Kas teil õnnestub leida ükskõik mille käsitlemist kui probleemi käsitlemist? Olgu see kool või klass või õpilane või õpetaja või tootmine või tarbimine. Ükskõik mis, proovige. Proovige leida ja saatke mulle ka see tulemus, mille te leidsite. Kes, kus ja kuidas käsitles probleeme. Ma ei ütle, et kuskil ei ole. Küllap on, aga katsuk leida.